Масийтта шо хьалха а дийцина, хӀинца а дийцина, шаьш боцурш бу бохуш лелаш болу вайн махкара бахархой буй, Путин-гӀана российский оккупанташна тӀе а бахана лелаш болу, шаьш схьа а лаьцна чувоьллина цхьа российский военный лётчик вийций, схьа а валийна Соьлжа-ГӀалахь. Нохчийн милици бохучаьрга боху ас, нохчийн ОМОН ю бохучаьрга боху ас иза, нохчийн следовательш бу бохучаьрга боху ас иза. Нохчийн чӀогӀа особый Ӏедал ду шаьш бохуш лелаш болчу АслахановгӀаьрга, КадыровгӀаьрга а боху ас иза, ДаудовгӀаьрга а боху ас иза, ЖамалхановгӀаьрга а боху. Шаьш схьалаьцна чувоьллина цхьа российский лётчик вийций шуна нохчашка бомбаш йиттина? Шаьш схьалаьцна чувоьллина цхьа танкист вийций шуна? Нохчийн танкисташ вай, нохчийн хьешна российский танкист. Хьагайтий шуна цхьаъ шаьш чувоьллина цхьа артиллерист, лакхенгара вайна тӀе яккхий тоьпаш етташ вай хӀаллакдина волуш волу? Къаьсттина вайна бомбанаш йиттина волуш волу цхьа лётчик шаьш чувоьллина, шаьш милици хилча, нохчийн особо важный догӀун генералш хилча, чӀогӀа догӀун шаьш ма-буьйццара шу юьхь йолуш ду шаьш бохуш волу къонахий хилча, шаьш чувоьллина цхьа российский военный преступник вийций, эхь ца хета шуна, Путин-гӀеран цӀарах таса бепаш доккхуш? Вай ненан кхара ийзош, вай дайа а дойуш, вай дага а деш, вай марца а мордуш, вай декъе хьа а ца луш лелла болуш болу ШамановгӀар, ТрошовгӀар, КазанцовгӀар, МалтискойгӀар, РомановгӀар, церан цӀарах догӀун урамаш доккху аша. Эхь дац иза, муха лелар бу цу урамашкахула наной, цара ненан кхара ийзош ма дайина церан бераш? Тахана а догӀун Россин пачхьалкх ма ю вай чохь, вай цӀийла керчош. Царна тӀаьхьа а хӀоьттина, церан толжалеш а хилла лелаш шу а ду. Дац алал? Ала шаьш схьалаьцна чувоьллина цхьа российский военный преступник Соьлжа-ГӀала схьа а валийна, Рамзан Кадыров. Алахьа суна Ӏайха чувоьллина цхьа российский военный преступник. Аслаханов Асланбеке боху ас. Ӏайха схьалаьцна чувоьллина цхьа российский военный лётчик вийцахьа суна. Нохчийн милици ю, нохчийн прокуратура ю шаьш бохучаьрга боху ас, шаьш возбудить дина цхьа уголовное дело гайтийша Путин-гӀана а, ШамановгӀана а, ТрошовгӀана а, цхьа российский лётчикна, цхьа российский танкистна, цхьа российский артиллеристна шаьш схьа а валийна, чувоьллина, уголовное дело а дина, набахтехь валош цхьа Соьлжа-ГӀалахь цхьа преступник гайтийша? Сколько можно притворяться? Эхь дац иза? Шаьш нохчийн Ӏедал ду ца бохуш, нохчийн ОМОН, нохчийн милици. Эхь ца хета шуна просто, эхь. Совести у вас нету.